Bismillahir-Rahmanir-Rahim. In the creation of the heavens and the earth, in the alternation of night and day, in the ships that sail the oceans for the benefit of mankind, in the water that Allah sends down from the sky, and revives the earth with it after it had died, and scatters in it all kinds of creatures, in the changing of the winds, and the clouds disposed between the sky and the earth, are signs for people who understand. बेशक आसमानों और जमीन के पैदा करने में और रात और दिन के एक दूसरे के पीछे आने जाने में और कश्तियों और जहाजों में जो दरिया में लोगों के फायदे के लिए रमा है और मेह में जिसको खुदा आसमान से बरसाता और उससे जमीन को मरने के बाद जिंदा यानी खुश्क हुए पीछे सरसब्ज कर देता है और जमीन पर हर किस्म के जानवर फैलाने में और हवाओं के चलाने में और बादलों में जो आसमान और जमीन के दरमियान घिरे रहते हैं। अक्लमंदों के लिए खुदा की कुदरत की निशानियां हैं।